วันนี้ก็กลับมาเช่นเคยกับเกม Black Beacon นะวันนี้ก็จะมาเล่นต่อหลังจากที่ตัวเกมนี้ไม่ยอมให้เราเล่นนะ 1.5 นะวันนี้จะมีบทพูดอะไรบ้างเดี๋ยวรอดูว่ามันมีอะไรให้เล่นบ้างนะโอ้โหงานภาคนี้เยอะเมื่อราว 5,000 ปีก่อนปฏิทินโลกมนุษย์ค้นพบเสาหินสีดำขนาดใหญ่บนดินแดนสิงโตคำรามเสาหินสีดำมีพลังอำนาจเหลือเชื่อanomaly ที่เกิดจากมันได้รับการขนานนามจากผู้คนว่าเป็นดำรัสจากพระเจ้าโอ้ my god ผู้คนได้สร้างวิหารขึ้นรอบๆเสาหินสีดำอันเมื่อกี้พร้อมอุทิศความรู้ทั้งหมดที่ตนมีเพื่อแลกกับคำทำนายในอนาคตเป็นไปได้อย่างไรผู้คนนับไม่ถ้วนเดินทางมาที่นี่เพื่อรับดำรัสจากพระเจ้าแต่ท้ายที่สุดพวกเขาก็ถูกเสาหินกลืนกินและหายเข้าไปยังanomalyอย่างลึกลับไม่มีใครสามารถบรรยายรูปร่างที่แท้จริงของanomalyได้รู้เพียงแต่ว่ามันรูปร่างเป็นทรงหกเหลี่ยมไร้ที่สิ้นสุดรูปทรงหกเหลี่ยมลึกลับไร้สิ้นสุดนั้นมีอดีตปัจจุบันและอนาคตมันเต็มไปด้วยทุกความเป็นไปได้และทุกสิ่งที่เหนือจินตนาการชื่อของมันคือหอสมุดบาเบลในช่วงเวลา 25 ปีก่อนปฏิทินโลกในใจกลางของหอคอยอักษรบนพื้นผิวของเสาหินสีดำทอประกายระยิบระยับด้วยความถี่ที่เร็วขึ้นเรื่อยๆเมื่ออักขระทั้งหมดบนพื้นผิวของเสาหินสว่างขึ้นประกายแสงแปลกประหลาดก็สาดทอไปทั่วทั้งหอคอยสูงทุกห้องในหอคอยเริ่มปรับเปลี่ยนไปตามหลักทางคณิตศาสตร์มากมายเช่นการคัดลอกการเลื่อนขนานการพับการยืดขยายและการสะท้อนทำให้เกิดพื้นที่ไร้สิ้นสุดอยู่เหนือโครงสร้างสถาปัตยกรรมที่แท้จริงพระเจ้ากระบวนการขยายตัวที่แสนจะไร้ขอบเขตนี้ไม่สามารถหาจุดศูนย์กลางได้เลยหรืออีกในหนึ่งทุกจุดในพื้นที่คือจุดศูนย์กลางดูเหมือนหอคอยในเวลานี้จะกลายเป็นภาพหมุนขนาดใหญ่ไปเสียแล้วฮ่าฮ่าฮ่าท่ามกลางโลกที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานี้กับมีหนึ่งคนที่ดูเฉยชากับทุกสิ่งรอบตัวและไม่หยุดทำงานเลยแม้แต่น้อยฮ่าฮ่าทำไปเรื่อยๆEnki? Enki? Where are you? Ninsar? นี่เราก็มาเล่นต่อเพราะว่าเขาก็ปล่อยอันนี้ให้เราเดินเล่นแล้วก็สำรวจว่านาฬิกาอันนี้มันคืออะไรทำไมมันเอียงเนาะนาฬิกาเอียงแต่ว่าในบทเขาบอกว่าซ่อมเสร็จแล้วนะแล้วก็เริ่มงงๆแล้วมีแมวอยู่บนนาฬิกาถ้าซูมดูดีๆนะตัวสีขาวส้มนะแล้วเราก็เดินไปเดินมานะเดินไปเรื่อย59 millimeters. 98 millimeters. 60 millimeters. ๆก็เปลี่ยนอุปกรณ์ในมือนะแล้วก็ซ่อมไปหุ่นโกเลมดินเหนียวอะไรเนี่ยซ่อมไปเรื่อยๆเสร็จแล้วก็เหมือนใกล้จะเสร็จแล้วมั้งโหเป็นรูปเป็นร่างขนาดนี้ก็ทำไปเรื่อยๆของแกนะกระทั่งมีคนมายืนจ่อตรงนี้แหละแกก็เลยเริ่มตกใจนะแกก็เริ่มวางอุปกรณ์แล้วจะได้คุยกับคนที่มายืนจ่ออยู่ตรงนี้เนี่ยนะ Oh, it's all gone. Ninsar, great, you're here.
Where's Enki? About 10 minutes and 36 seconds ago, he went to known sector B19 on modern floor. Oh, I've said it so many times. When the library is opened, stay in your current original sector. Oh, why can't he just listen? Hold on. Sector B19. Isn't that the starting sector where the squad of no return was before they departed? Yes. Oh, what a troublemaker. This Tasney's child is just a carbon copy of him. Judging by his speed and usual antics, he should be in sector A87 on the same floor. You're fast, Nana. If you go after him, there's still time. All right, I get it. Nana, Huh? can you bring me some pottery clay when you come back? And my chisel is broken. I need a new one. Is that all you need? Yeah, that's it. ตัวเกมก็จะให้เราเดินตามหาเอนกินะใครก็ไม่รู้นะนี่เราก็เดินจะมาดูไอ้ตัวนี้สักหน่อยว่ารูปปั้นหินเนี่ยโอ้ทำไมมันช่างสูงใหญ่ซะเหลือเกินนะน่าจะเป็นแบบโอ้โกเลมอะไรสักอย่างผลงานใหม่เยี่ยมจริงๆถ้าเราดูในช่องตัวละครที่สุ่มได้จะมีตัวนี้5 ดาวนะนึกว่าเป็นไก่ย่าง5 ดาวนะนี่เราก็เดินสำรวจรอโหลดนิดหนึ่งสำรวจต่อว่าไอ้คนเมื่อกี้นี่มันอยู่ไหนนะตามหามันเดินไปเรื่อยๆเดินไปเดินมาแล้วยังไม่เจอนะสำรวจเรื่อยๆลงกระไดมานะเจอกับโอ้โหอะไรสักอย่างก็เขาจะสอนใช้สกิลของเนนนาสกิล1สกิล2สกิลอะไรต่ออะไรลองฟันเข่งๆโอ้โหไม่ธรรมดาทีเดียวเก็บหมดเลยเก่งมากอันนี้ไม่ธรรมดาแล้วเมื่อกี้กดจบไม่ทันครับใช้อะไรสักอย่างควงเป็นวงกลมถือว่าแบบสกิลไม่ธรรมดานี้ก็ลองแก้ไขปริศนาไขปริศนานี้ก็ไม่ยากกดไปปุ๊บมันก็ขึ้นอะไรสักอย่างมาแล้วก็เขียนว่าประตูของคนโง่เขลาอะไรตอบคำถามได้ก็ไม่รู้นั่นแหละนาก็ทำหน้าแบบแล้วก็ผ่านไปได้เฉยรอโหลดสักแป๊บนึงวาร์ปมาตรงนี้ This way leads to the starting sector for the squad of no return. Enki left his special markers here. Looks like that brat has already made up his mind to leave. ก็เจอร่องรอยของเด็กเอนกิเมื่อกี้นะแล้วก็เดินตามเข้าไปนะแต่เนื่องจากเราสำรวจที่อื่นกันว่ามีร่องรอยอะไรบ้างนะก็ดูจากสถานการณ์ก็หนังสือลอยได้อะไรเงี้ยโอ้โหตรงนี้ไม่มีอักษรสีทองเมื่อกี้ฝั่งนี้ไปดูฝั่งโน้นบ้างฝั่งนี้มีนี่ใช้ได้ไปกันต่อก็ความคืบหน้า1 จุดEnki! ไอ้เด็กโอ้เมื่อกี้วิ่งหนีไปแล้วก็ต้องต่อสู้งงงกับไอ้ตัวตลาดลึกลับแต่ว่า
สกิลแกเก่งมากโอ้ยสบายทีเหลือก็เดินเล่นก่อนนะสำรวจว่ามีอะไรน่าสนใจนะเผื่อมีของจากดูเรียบร้อยแล้วไม่มีนี่ไปต่อ15 minutes have passed. Good. The biggest obstacle to my plan hasn't shown up yet. Once I cross the next sector, I can blend in with the squad of no return. And this time, I will... You will what? Whoa, Nana! How did you get here? No way! How did you pass the foolproof door? I prepared so many questions! Did you really answer them all correctly? Could it be you know how many grains of sand are on Earth's surface? Or calculate how many drops of water it would take to extinguish the sun? Or how long it would take a chocolate bar that doubles in mass every minute to fill the entire universe? Of course not. I didn't answer those ridiculous questions. I just smashed the gate. By the way, you're not allowed to install any gates without permission. I protest! Only the most despicable of brutes would resort to such a crude method to bypass the foolproof door! You're cheating! Cheating! How could you?'A stinky brat who doesn't follow the rules has no right to protest. How many times have I made it clear? You and Ninsar aren't allowed to venture onto the path of no return until you're grown-ups. If you continue to be so disobedient, I will kick you out of the tower for the rest of your life. Please, Nana, don't. I'm sorry, my good Nana. And Hedwana, please don't banish me. Stop calling my full name with that pitiful tone when you want something from me.ทีนี้ก็จะสอนใช้งานสกิลของเยนกิเด็กเมื่อกี้นะว่า I'm not acting innocent. I mean it. I swear on the Library of Babel that I'll never secretly call Hedwana an old, nasty, stupid woman behind your back. Oh, chill out. Oh, for the sake of Tasney. For the sake of Tasney. แล้วก็ต่อสู้ไปเรื่อยๆสกิลอลังการมากมันเป็นตัวละครที่เล่นง่ายเล่นง่าย All right. I won't banish you from the tower. But in return, behave yourself and go back to Ninsar.
You idiot! Idiot! Yeah, I mean it! You're such an idiot! Why did you tell Nana where I was? Why did you stop me? Didn't you promise not to tell her my whereabouts? That was just your one-sided request. I don't remember agreeing to it. I don't care! You're mean and stupid! Ninsar is a dummy. I'll never play with you again, and I'll never talk to you anymore. People who don't keep their promises are the worst. Whatever. Hey. Idiot. Idiot. Ninsar. Ninsar. Sister. What's wrong? My apology. Here, I fixed it for you. No, this won't do. It's too ordinary, too mundane. How could I create something so plain? Hold on a sec. Let me add the rifling and explosives to this chisel. Then it can help you blast through rocks and reach the working surface needed for the sculpture. Don't worry, I'll include a control system to ensure a precise blast range. Accurate to the millimeter. I know there are many parameters to consider, but I'll make it happen in just an hour. No need. This one is good enough. You're so mean. I'll call this child Mer. All right, not a bad name. Well? Sally has been interrupting my work lately. Can you do something to make her quiet down? Sally, huh? I'll make her a cradle, like a cat's cradle. When she's tucked in, she'll go to sleep peacefully. No, that'd be too boring. Let's see. I'll add some extra features. How about this? I'll make a special cradle that, when you place any creature inside, it won't need to eat, drink, defecate, or lose hair. Forever in peaceful sleep. Alright, let's go with that. But I don't have enough materials to make my genius idea come true.
Ninsar, perhaps we could use your... No way. Don't touch what I've fixed. I just don't get it. Aren't you bored of restoring these ancient relics day in and day out? Even if you fix them, they're just lifeless objects that won't progress any further. So why don't you let me give them a makeover? I don't understand either. Why do you have to make Nana angry? Why do you always want to go deep into the library? If you have questions, just ask me, and I'll give you the answers. You don't need to find your answer in the library. What are you exactly looking for in there? I want to know why our father embarked on the path of no return. So how about stop acting all smart if you can't even answer such a simple question, sister? If I can go deeper into the library, maybe one day I'll meet our father and ask him that question myself. You know that's not going to happen. He left 10 years ago. Even if we set out now, we'll never find the time sector he's in. Please, Enki, don't say anything like that again. Whether inside or outside the library, humans' short-sighted perspective will always prevent them from seeing the truth. Don't let the library consume you. I've crossed off the librarians who went down the path of no return from the roster. Are you doing all right, Nana? What do you mean? I'm talking about the two kids Tasni left behind. They're the only ones who can make you look so grumpy. I'd rather not talk about them. Let's just say they're giving me a headache. One of them is always curious about everything, while the other doesn't seem to care about anything. If only they could somehow balance each other out. They did cause you a lot of trouble, it seems. Dealing with Enki is simple. Just give him a good beating and he'll behave. Or at least pretend to. But Ninsar... well, you know. To her, everything is transparent. After all, she has known the answers to everything since birth. So naturally, she has no expectation for anything. Well, they were born inside the library. Maybe it messed with their heads? Despite their extraordinary intelligence, they're still limited by their young bodies. So their desires come across as innocent and unfiltered. Tasni sure left you with two troublemakers. Well, let's forget about it for now. What's causing me a bigger headache is our dwindling numbers. We're short-staffed. Yeah, many of us have gone down the path of no return. The library's opening hours are getting shorter, and everyone's worried it might close permanently.
Me too, Nana. I've applied to join the next squad of no return. You won't see me after the beacon is activated again. What did you just say? Hey, don't give me that look, Nana. The library is open only for too short of a time. So, if we want to keep exploring the unknown sector, there's no turning back. But what's the harm? We won't return until we reach the end of the library. That's where we'll all end up eventually. I've waited for this day for far too long, Nana. I hope you can give me your blessing before I embark on this journey. Let's think back to the past and think about how far we've come. The first explorers of the library didn't even know how to get back to reality. Thousands of Amians sacrificed their lives to find the difference between the primordial sector and the unknown sector. By studying the unknown sector, countless Amians suspected that the library is a comprehensive collection of all human texts, like a decoding machine. It was only when our predecessors discovered a room full of Elish meditations that had the exact same content but different punctuation that the hypothesis was confirmed. Based on clues, records, and legends, our predecessors started to realize that the library might contain things from different eras. The extension of the library's time, and only now we have glimpsed its vast expanse. Until recently, some of us suggested that there is no separate time dimension within the library, but rather time itself is an extra dimension that has always existed. I'm genuinely curious about what else this library holds. Nana, I'm really curious. What is it exactly? Does it have an end? And why does it keep creating new content? There are so many unknowns ahead, and I must embark on this journey. How can I resist? Pray for me, Nana. If we meet again in the future, I'll be sure to have the final answers. And when that time comes, I'll share everything I've seen and heard with you. I understand. May you return from the library. Thank you, Enheduanna. Although, I'd prefer to meet you again on the path of no return. ปลายทางของหอสมุดรูปทรงหกเหลี่ยมคืออะไรกันแน่ นี่คือคำถามข้อสุดท้ายสำหรับชาวสหพันธ์อีเมอันทุกคน ไม่มีใครเคยไปถึงปลายทางรูปทรงหกเหลี่ยมนี้และไม่มีใครกลับมาได้สำเร็จ ดังนั้นจึงไม่มีใครไขคำตอบข้อสุดท้ายนี้ได้ หายอย่างไร้ร่องรอย แต่เนื่องจากพวกนี้ดื้อก็เลยเดินทางไปเพื่อจะไปหาคำตอบสุดท้ายเวรกรรม ในยุคที่ผู้คนยังเชื่อเรื่องสวรรค์ที่แห่งนี้ถูกมองว่าเป็นคลังหนังสือของเหล่าทวยเทพ แต่ในยุคที่เรืองปัญญาที่แห่งนี้ถูกมองว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่ไม่ธรรมดาจริงๆ ในยุคที่มีการเขียนอธิบายสมการของจักรวาลที่แห่งนี้ถูกมองว่าเป็นสิ่งลึกลับที่ยังรอการอธิบายลึกลับจริงๆ เมื่อมนุษย์ลืมเรื่องราวของสวรรค์และมุ่งหน้าสู่หมู่ดาวทั้งปวง
ที่แห่งนี้กลับกลายเป็นเครื่องถอดรหัสที่ทำงานไม่สิ้นสุดถอดรหัสความรู้ทุกอย่างที่มาจากการแปรผันพื้นที่สงานรูปทรงหกเหลี่ยมไร้สิ้นสุดแห่งนี้ประกอบด้วยอดีตปัจจุบันอนาคตเยอะมากมันเต็มไปด้วยทุกความเป็นไปได้และทุกสิ่งที่เหนือจินตนาการแต่ที่นี่ก็ไม่ได้ให้คำตอบหรือให้ความหวังแต่อย่างใดที่นี่คือหอสมุดบาเบลเมื่อสิ่งที่ไม่มีใครรู้จักถูกเปิดเผยมันจะไม่มีวันย้อนกลับไปสู่ความโง่เขลาได้อีกฮ่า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 ก็พักเท่านี้ก่อนเพราะว่าภาคเยอะมากตอนนี้นะก็ได้มึนๆกับไอ้เสาอะไรก็ไม่รู้หกเหลี่ยมจบ